Viti FM na Botiboti kei Bigga's Fresh. Love the taste. Kaburaki na Viti FM 92.2 na FM na Botiboti ena veitokoni vinaka nei Superstore ena yakavi ni siga Moniti vei keda edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara, ni bula vinaka, ni bula vinaka vakalevu na kena taleitaki tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Na ikatolu ni wasewase ni noda veirai tiko ena ivolamata. Se koya na noda nanumi saka tiko, so se yaqona tiko beka, se ko vodo lori tiko beka ga, se o dadabe tiko beka ga mai vale, o sema tiko mai na nomu retio, nanuma na ivolamata tale ga ni Viti FM. Eda sa veiraici tale toka kina ena matanavotu ena yakavi ni siga Moniti edaidai. Ka sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni marautaki saka tiko na itavi kece sara o ni qarava saka tiko ena yakavi edaidai. Vola mai ina Botiboti kei Superstore. Da kila vinaka na kabani vou na Superstore, vakararawataki saka vei keda na noda veivoli. So na gauna sa dau laki bogi levu, da dau dredre na noda dau saga me da laki na store. Na Superstore e sa koto mai vei kemuni vakavoleka na kena gadrevi na veivoli. Na noda koro vavalagi, noda veikoro vaviti, na loma i Suva qo da sa raica kina ni sa qai tu kina na veivoli ena Superstore. Kena oqo iko mo download taka na nomu app ni Superstore, iko sa rawa ni ko veivoli tale ga kina. Cava ga iko na gadreva tu mo volia, koto volekata vei iko o Superstore. Sulueti Bati Vuravura, bula si, a vakarorogo sara tu ga ni qo i Labasa ena yakavi edaidai. Dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Dou vinaka cava ga ni sema tiko mai kina. Sa vakabula tale vei kemuni na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 na FM. Ni bula vinaka tale na sema tiko mai e vanua tani, ena duidui cava, vanua cava ga e vanua tani o ni sema tiko mai kina ena yakavi edaidai. Bau nanumi tu mada ga vei ratou mai qo mai Koronivia, vakacagau tiko na kena vakayagataki na vakayakavi, keitou vakarorogo tiko yani ena porokaramu ena yakavi edaidai. O Jerry Ulibau, Savenaca Waqairatu, Lote Turaga, Panapasa, o Meroni, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Bula vinaka, qo ga i Nabulini, Wainibuka, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, marautaka tiko na yawa ni veiqaravi qo na Botiboti, na noda veinanumi ena sere, na noda veidredrevaki ena yakavi edaidai. Dou marautaka vinaka na Paradise Roads, qo na italanoa ni galili ena kena sigidrigi. Ni sa nanumi kece sara ni kena soso yaqona tiko na yawa ni veiqaravi oqo. Ei, vola mai na cava sara mada iko cakava tiko na yawa ni veiqaravi oqo. Ena neitou Facebook page, ena live. Ei, vola vata la mai kina. Vinaka vakalevu Superstore ena nomu nanumi keimami saka tiko ena yakavi edaidai. E sega na dodomo me vaka oqo. Vinaka vakaniu ka sega ni vo. Bula cabe lo e lomaqu le. Na galili sa seyavu, seyavu yani. Ko seni cova tu au caqeta no. Muni utoqu au sa mosita lo. Ulu ni vanua na gagadre qo. Ikoya waki au, au yabe e bogi buto. Se rauni au noqu itau ni rui mate vei iko. O sa luaki ni noqu bula e loqu ko kauta. Se ko sovi na tomo. E sa vinaka, sa vakabula tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na yawa ni veiqaravi oqo. Na sere tarava qori me qai nanumi ga kina lewe ni timi qaqa ni Naitasiri. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani. Molesio Vosamacala, bula vinaka. Bula vinaka, vinaka vakalevu Kaivanua Ca, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kena taleitaki. Vola mai na nomu veinanumi ena yakavi edaidai, cava ga iko cakava tiko ena yakavi edaidai, vola mai. Bula vinaka, qo ga i Waidracia, Dadaravoru ga vakarorogo tu yani qo ena yakavi edaidai. Kena na sere tarava qori me qai nanumi na kena vei keitou na vakarorogo tu yani qo e Victoria, Australia. Bula vinaka Viliame Tui Karoni. Sere tarava qori me qai vakataki tiko ga yani vei iratou na keitou na lose tiko ga yani qo ena East Coast e Niusiladi kei turaga o Sakinasa. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Joe Dranu Bulewa. Isa, mai Ratu Filimoni Loco School, Burerua. Tailevu sa qai oti na vakayakavi, keitou nanumi toka yani ena sere ena yakavi edaidai. O Bulovi, o Vuliasoni tiko, Josia Bainivanua kei nona ratu, o Joeli Kasamaiono. Rau veitalanoa tiko. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni siga Moniti edaidai. Jenny Suliano, veinanumi tiko yani qo Suliano, na Tione family. Sa oti na vakayakavi, dua toka na kena bilo ti. Kerea ga na sere qori me qai nanumi ga kina ena sere tarava ena yakavi edaidai. Sa vinaka na tamana Tomagosa na Paradise Roots ena yawa ni veiqaravi qo. Dou bula, dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi edaidai, e nanumi tiko yani kina vei na sere tarava qori na Boi Lati o Leba, e yadra bogi tiko ena Damodar City. O Suka ga Vuliasoni tiko ena vale o Nakavika. Qo ga o Ninsi Waqabaca ena 57 McFarlane Road, e Rawai mai Suva. Qo ga i Valelicina, Molosio. Bula vinaka Ela Kavai, e nanumi tiko ena vuvale na Kavai e Moniweni, Naitasiri. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Au na sere tarava qo, au na veivota mada vei ira kece sara na dau ni veitokoni ni matatimi ni Naitasiri era sema tiko mai ena yakavi edaidai, vavarau tu beka ena fainala ena macawa qo. Suleti Bati Vuravura, dua toka ga na kena vakamalumu na Bati ni Tanoa, sa dina. Filomena Vulinai, Filomena Vulinai, Albert Park Apartment, Suva. Moji Tulevu, Bulusia, Bulusia, Moji Tulevu. Senimelia Cerecere, vei keirau ga qo e Nadi, na davo ga qai vakarorogo sere tu. Saunivalu Tukana, isa. Bula vinaka Paula kei Tui mai Nadi, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi vinaka edaidai. Na sere qo nanuma meu vota mada vei ira kece sara na matatimi ni Naitasiri era sema tiko mai, dau ni veitokoni. Kena sere tarava qori me qai vota ga vei iratou na squad ni Meleni. Sa dina. Dou bula, dou bula vinaka na squad ni Meleni. Vei iratou na squad ni Kavaba nei Timi, dou bula vinaka. Vei kemuni na dau ni veitokoni ni matatimi ni Naitasiri. Boti, rau boti. Veitokoni kina na Punjas celebrating 90 years. vei au o iko, Viti FM. Viti FM. Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama ena yakavi edaidai. Bula vinaka Koisiko. Bula vinaka Aminio Qaniuci. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Aminio Qaniuci kei na nomu veimeleni ena yakavi edai. Na meleni qori e oti ga ni na veiqaravi qo, ena qai bale laurai yani ena yakavi qo, na oti ga qo sa na baci siko yani ena nomudou veimeleni ena yakavi edai. Naita, kera na sere tarava qori me qai nanumi ga kina vei iratou na gonevuli ni Coral Island, era fomu vitu, era vakanuinui vinaka tu yani na nodra veitarogi, era vakanamata tiko ena veivakaitogani qo o Sia e Tuisawaqa Road e Nadi. Tuisawaqa e Namadi, sa dina. Tubu na Cabelawa, karua kei na Cabelawa ga mai iratou na vuvale mai Nabua, na nodratou vakavakarau ena cara bulubulu ni mataka. Isa, sa vakanuinui tu yani vei iratou mai Nabua, mai Waikete. Kerekere na sere tarava qori me qai vata ga vei Jerry, kerea ga na sere qori me qai nanumi ga kina na Mati Lawalawa. Qo e Koronivia, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou kece sara, o Save, o Lote, o Panapasa, Meroni, o Jerry Ulibau, sa vakanuinui vinaka tu yani Sova Kalia Limaiva, vakabula tu ga ni Draubutu, sa dina, vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM ena veigauna kece sara. Luke Waqatabu, kerea ga na sere tarava qori me qai nanumi kina o keitou na squad ni Buli Bani e Togalevu na Naval Base. Oi, dou bula vinaka na Mativalewai. Dou sema tiko mai ena yakavi edaidai. Dou bula vinaka tale na sema tiko mai ena Wavu Coral Coast. Bula vinaka o Sita Tuvou. Dou bula vinaka ena Nawalu o Joana. Dou sema tiko mai ena yakavi edaidai. Nau Ame. Bula re, kerea na sere tarava qori me qai votai ga vei ira kece na gone ni Daria, vakabibi ga vei Mesa, o Neso Samu, o Dani, o Juju, o Jiji kei Joka, na qo ga o tinai Joka. Sa dina, Ana Roko Takala, vinaka vakalevu, qo e Vunidrovu, dou bula vinaka mai Vunidrovu. Aporosa Cokana Siga, dou bula vinaka Naita, qo ga ena Nanuku Resort, Pacific Harbour. Saqayalo, bula vinaka, totoka na veiqaravi, keitou vakarorogo tiko yani qo na veitinani ena Waikama mai Gau. Vei kemuni kece sara na dau ni veitokoni vinaka ena Viti FM ni sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. The student are very well below, they are waiting for you to come on Boxing Day. They're gonna meet you. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Ena dau rogorogoci voli ga. Na sere qo sa vota vakabibi kece vei kemuni na tu ena comment section ena bogi nidai. Vei kemudou na sema tiko mai na duidui vanua cake qo, vakayakavi beka se gunu yaqona. Tara mada ga na liga i koci qori sa mo qai drau sorova loma ni nomudou loma ni vale. Sobo, sobo. E sa ivakavakacegu dina ni yalo. E sa cea mai karua mai karadua. Oi kete na kelo mai Tailevu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai na yakavi ni siga Moniti edaidai, dau diva na cava goni sema tiko mai kina. Kau sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Bula vinaka, bula vinaka vei kemudrau na veiwatini na tukuni ba mai Nadali, mai na Bau Road, o Opalina Taisikei, bula vinaka tale ga vei kemudou na sema tiko mai. Amini o qai ni uci, tou na qai laki sota yani ena kava ba ena yakavi edai. Ana Rokotoa Kalou. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, bula vinaka, sa donu. Seilasa Vosaboto, isa, dou bula vinaka na Koisiko, bula laki sa kena tera sere tara vakona me qai votai toka ga vei keitou mai na Taucema family. E Naqara mai Wainimala mai Naitasiri, me qo sa vakanuinui vinaka tu yani. Votai na sere vei iratou na Form 7. E Cuvu College, sa vosa toka ni qo e Vunavutu mai Sigatoka, vinaka vakalevu. Kerea na sere tarava qori me qai votai ga vei iratou na e Labasa, o Josefa, o Tale, o Bala, kei o Lote. Vakanuinui vinaka toka ga ni vei kemuni kece sara. Ena yakavi edai. Sere tarava qori me qai votai ga vei keitou na Losi ga ni qo na East Coast New Zealand, o Joe, o vata kei turaga Sakinasa. Vinaka vakalevu na kena taleitaki tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Bula na ko kabani, kerea na sere tarava qori me qai votai ga vei tamai Druma kei tinai Druma e Lomanisau. Ka vakabibi ga e Doka ni Suva, o Buati, o tamai Lewis, tinai Lewis kei Baby Buna, tinai Sake. Bula na ko kabani, qai nanumi ga o tamai Druma kei tinai Druma, Lomainasau, Tokatoka mai Tailevu. Dou bula vinaka mai Doka ni Suva ena yakavi edai. Apo Tawake, cola vinaka na ita, sema sara tu ni qo i Wollongong mai New South Wales. Kerea na sere tarava qori me qai votai ga vei iratou kece sara turaga ni mataqali ko Nabau. Era bose tiko mai Malake House, o Koroyaca, o Sabeto, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Kerea na sere tarava qori me qai votai ga vei Sulueti Roko Tui Vatu mai Ovea, Bau mai Tailevu. Ena yakavi edai. Temalasi Rawalai. Dou bula vinaka, kalougata na veiqaravi. Ratu Isireli Timuru, kerea sere tarava qori me qai votai ga vei iratou na vuvale na YWCA. Sa dina. Moses Tama, kerea na sere tarava qori me qai votai ga vei iratou na vakamaca karasini tiko qo e Aldershot, UK, o Rajin Leone, o Adi Ferola, o Naita Diana, o Moji kei na Vuni Sasari. O na Vuni Saravi. Sa dina, Sirana, bula vinaka, vinaka vakalevu na kena taleitaki mai LM55. Dou bula vinaka, draiva vinaka, bula vinaka na draiva ni LM55. Varogo tiko beka mai ena bogi edai, kerea na veinanumi vei Matani Yaubula. E sa no Lau. Ena Lau Hotel, ena yakavi edai. Josateki Wainiqolo, bula vinaka. Mai Labasa, Josateki Wainiqolo. Ena yakavi edai. Kesa Senidovu, bula vinaka qo ga i Saweni, Lautoka. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena yakavi edai. Na italanoa mai vei iratou na Cagi ni Dalaiyatova, ena yakavi edai, na namaka tiko mai na kai otioti ni wasewase ni noda veinanumi, Vola Mai. Vinaka vakalevu Punjas celebrating 90 years. O qai vei se o qai vei? O beka tiko lai yavenai se vavei? Na soreni meleni qori, oti qo na baci lai lori. E meleni vinaka caka ni sa retire. E, Timi. Vakamaniotaka vakavinaka tiko na meleni qori. Vola mai, vola mai nomu veinanumi. Lebe sobu se lebe cake? Daru lebe vakababa. Viti FM, e kamica qai kaci. E sa vinaka na botiboti ena veitokoni vinaka na iPunja celebrating 90 years. Na iotioti ka iqimaqima ni da veinanumi. Bula vinaka, dou bula vinaka na sema tiko mai na yawa ni veiqaravi oqo. Bula vinaka Losalini Korolala, Simoni Naqoro, kei na sere qori vei Natogowaqa Lautoka, o Losalini Korolala, e koro Tasere ga qo, qai votai tu ga mai o Maku Motoila, drau bula maleka, Senilagi, isa, me qai votai tu ga vei ira tavale mai Namara, o Melita Penioni, o Vini kei Sulu, vabibi ga vei Amelia, tiko sara mai Tavua. Na taukei ni vale ni cina mai Navilaca, Ilisoni Baikau, bula vinaka, bula vinaka, Bulou Lusiana, bula vinaka qo ga i Lautoka. Sa dina, Sevenaia Momoa kei Lote Turaga, drau bula vinaka, Anare Rotoa Kalou. Kei na sere tara vaqo me qai votai ga vei ira kece sara na iVuniniudrovu, ra sema tiko na vakarorogo tu yani mai vanua tani. O koya i Siko, bula vinaka, bula vinaka Ratu Sireli Tumuru, vei Jese vakabibi ga vei Elai Jipa kei Lewa. Kei Buci va Mocecewa. Sa dina. Bula vinaka, taukei ni ba, vinaka vakalevu, sa vakanuinui vinaka tu yani, au na qai yaco yani vei kemuni ena yakavi edai. Sere qori me qai votai ga vei Maku Motouila, rau success qo doka na bese ni yaqona, i Visama vei Wame, Vesikara, sa dina. O Ane Vusamu, kei na sere tara vaqori me qai votai ga vei Ati Acara Wani, kei na nona vuvale ena Motomoto Korokos mai Nadi, Rosi Matuku, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu Nanise Raikuna, bula vinaka e Koronivia ga qo, Railulu Junior, bula rai na wekaqu, au sa vakanuinui vinaka tu yani, dadabe toka yani, tauvimate tu ena valenibula Sigatoka. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na sema tiko mai na veivalenibula kece sara, na sista, na nasi, na vuniwai. Kemuni kece sara na draiva ni ambulance, o ni sema tiko mai ena yakavi nidai. Kerea ga na sere tara vaqori me qai votai ga vei Zip ni taxi, vabibi ga vei Selosi, o Rasigatale, Vuka Bogi kei Easy, me nanumi tu ga na nona jinau tiko mai Rau. Sa dina, dukuni me veinanumi tikitiki na mutu jinau. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edai, na nodratou jinau mai Reo Street. I Aminio, sa ratou taroga tiko mai Reo Street na nomu jinau. Sa vakanuinui vinaka tu yani Saliliata Momo Levu, qo ga ena Yakuilau Nadi, kerea na sere tara vaqori me qai votai ga vei ira na vei Vilikesa Volau kei Saliliata. Joe Titi Balivotu, sa vakanuinui vinaka tu yani Christchurch ena yakavi edai. Drau bula Waia, drau qai tara nomudrau tikiti ni waqavuka. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Na dodomo ni yaloqu qo. Mai vei iratou na Mudre ni Cagi kei Nasariva. Au sa na mai tatau tale tiko ga kina ena ivolamata ena yakavi edaidai.